mae Takeshi yn dod o Japan, ac mae Takeshi yn rhugl yn y Gymraeg, completely fluent, hollol Almost as good as me. Yeah, a gawson ni sgwrs fach efo fo ddoe, yn dod with little chat with him. Gwyliwch. Helo Takeshi, sut wyt ti? Helo, Siamai, iawn diolch, Siamai, now Takeshi, ble roi ti'n byw, buddy? Gogledd o Tokyo yn Japan. Rwan ta, sut nes di ddysgu Cymraeg mor rhugl? Wel, yn 1992, dyma'r tro cyntaf i fynd i Tokyo, i fynd i Gymru. Roeddwn i'n myfyriwr yn Brifysgol Tokyo, ac roedd cyfle i fynd i Lamed o'r Pont y Steffan yn 1992. Da iawn. Ac roedd rhaid i bob myfyriwr o'n Brifysgol i ddilyn y cwrs Cymraeg. Roedd y contract. Felly, roedd rhaid i fi ddysgu Cymraeg, ond roedd i wedi cwympo mewn ariaith Cymraeg oherwydd yn y dref, Llanbed y Pont y Steffan, roedd llawer o bobl sydd yn siarad Cymraeg fel famiaeth mewn siopau ac yn y llyfrgell, yn swyddfa'r post. Felly, mi ddysgais i dafeddiad Cymraeg, enghraifft, gai fara os gwch yn dda, gai fara bwys os gwch yn dda. Ac ar ôl y dosbarth, roeddwn ni'n mynd i siopau ac caffe, ac roeddwn ni'n dweud i'r menu yno, gai fara os gwch yn dda. A roedd y menu fod yn hapus iawn. Da iawn. Dawdwch yn mwy. Felly, roeddwn wedi'n cwympo mewn ariaith Gymraeg, ac roeddwn i'n lwcus iawn. Ar hyn o bryd, mae gen i gwersylyfr ac yn rydyn marfer siarad ar fy mhen fy hun ar hyn o bryd. Mae gen i un dosbarth ariaith Cymraeg yn Tokyo, felly pob unwaith, pob dydd Mawrth, rydyn ni'n mynd i Tokyo i dysgu Cymraeg i 5 menu, ac yna rydyn siarad ar nhw. Felly, rydyn siarad ar fy mhen fy hun yn Gymraeg ac siarad ar menywod yn Gymraeg. Sut wyt ti'n ymlacio? Canu'r ukulele ac mae gen i pedair... Canu'r ukulele? Yndw. Wyt ti'n dda ar yr ukulele? Well... We'll soon find out. Gawn ni weld. Gweithio. Mi gwrddais i a merfachder, lawr a lan y môr, lawr a lan y môr, lawr a lan y môr. Mi gwrddais i a merfachder, lawr a lan y môr, lawr a lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, ar mynedd ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, ar ynedd ar lan y môr. Hey, da iawn. Deuawd efo Takeshi yn Tokyo. Mae gen i cymdeithas astudiaethau Cymraeg, ac yn y cymdeithas mae cyrchlathyr, ac yn y cyrchlathyr rydyn ysgrifennu y cyflwyno can o Gymru. Enghraifft ar lan y môr, Molianwn, drafodau, ac rydyn darllen geiriau yr caneuon yna, ac rydyn cyfieithu yr can i Japaneg. Byddai fy ffrind a minnau, fy ffrind sydd yn Delanor. Delanor? Ie, Delanor. Delanor. Byddwn ni'n gwneud cangerd gyda'n gilydd, ac byddwn ni'n gwneud cerdant. Cerdant? Ie. Byddwn ni'n gwneud gyda ge. Ac byddwn ni'n canu barddoniaeth gan Wado Williams o'r enw Tangen y Bedwyr. Ie. Tangen y Bedwyr. Ie. Felly, rydyn hoffi ei farddoniaeth yn fawr iawn.
anhygol. Mae di bod yn bleser ac yn fraint siarad efo ti, Takeshi. Anhygol. A pob lwc hefo'r cwrs Cymraeg yma fyddi di'n dysgu y flwyddyn nesa. Hyfryd siarad efo ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Hwyl. Hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn. Ta-ra. Hwyl. Ta-da. Ta-da.